Grandissimo. Con la faccia da Sono al limite, non devo muoverlo troppo. Lo zoom così. Lo sposto anche? Sì. No, ho zoomato un po' perché era troppo lontano, secondo me. Ah, ma dico lo sposti, te la giri? Sì. Come puoi girare giù, eh? Sì. Perché volevo vedere il cronometro. diretore. No, no. Sete. Ma io gliel'ho già detto dove deve farlo. Non posso dirlo. Dove farlo? Un posto che gli sta a cuore. fato male, seriamente. Ah, no. Comunque, ma è come se non fosse un po' più, no? Faccio, insomma, almeno facciamo qualcosa, mi faccio, tanto questo No, prima era el triplo. Albe! Albe! Questo da mettere. Sì, Buonissimo! Dante!